Entregan la bandera de Colombia los estudiantes Erika Dayana Sánchez Galvis, del grado 11-3 de la mañana, y Luis David Pérez Vázquez, del grado 11-3 de la tarde. Reciben Daisy Duarte Cristancho, del grado 10-1 de la mañana, y Diego Ferney Anaya Vargas, del grado 10-1 de la tarde. Alumno de décimo, hago entrega de nuestro símbolo patrio, que con sus colores representa la riqueza del cielo, la lucha de los héroes, para que la lleve con orgullo para la siguiente generación. Al recibir esta bandera, nos comprometemos a honrarla y exaltarla hasta donde nuestras capacidades físicas e intelectuales nos lo permitan. Silvia Lorena Ballesteros Sanabria, del grado 11-1 de la tarde, y Luis Miguel Pinto Rivera, del grado 11-1 de la mañana. Reciben José David Lenis Bueno, del grado 10-3 de la mañana, y Jorkin Schneider Rueda Millán, del grado 10-2 de la tarde. Entrega de la bandera de San Gil, símbolo de liderazgo que deben llevar las futuras generaciones, para que nuestra ciudad sea ejemplo de respeto y perseverancia. Al recibir esta bandera, nos comprometemos a llevarla con honor y con orgullo por el resto de nuestras vidas. Bandera del deporte, los estudiantes Jamie Gómez Durán, del grado 11-2 de la mañana, y Omar Yesid Reyes Ávila, del grado 11-1 de la tarde. Les entregamos esta bandera para que sigan llevando en alto el nombre de nuestro colegio en la rama deportiva, como lo hemos hecho nosotros durante estos años. Porque el deporte seguirá siendo una de nuestras más grandes metas, recibimos esta bandera con mucho honor, representando a una nueva generación de grandes deportistas. Esta noche es una de las más especiales para todos nosotros, pues hoy, además de la importancia que de este solemne acto, mantenemos presentes muchos recuerdos de momentos que vivimos en esta ilustre institución, y además concluimos un ciclo en nuestras vidas, donde compartimos experiencias gratificantes entre nosotros como una verdadera familia. La serenata, gesto de gratitud y acompañamiento por parte del exalumno Germán Vargas y su grupo musical. Siempre están contigo cuando todo se ha perdido, los que siempre dan la mano, pues nos aman como hermanos, los que sueñan nuestros sueños, sean grandes o pequeños, los que siempre están dispuestos a olvidar, los que a veces maltratamos y también los olvidamos, con los cuales discutimos y reímos y lloramos, con los que sellamos pactos que más tarde quebrantamos. Esos son nuestros amigos de verdad, los que llenan nuestros álbumes conmigo.
de nuestro cumpleaños, siempre llaman de primero los que nos recuerdan que en todo lo malo hay algo bueno. Para siempre se nos fueron los que siempre nos amaron hasta el día de su muerte, los que lo entregaron todo a su tierra. Hoy dedico mis canciones para ustedes. Desde chicos aprendimos a querernos como hermanos. El fútbol y las canicas, a los buenos y a los malos. Muchas veces tú, amigo, yo, perdóname si te he fallado. Lo sé muy bien, lo sabes tú. Perdona, amigos, son más que hermanos los regalos que nos dimos, las palabras que callamos, los abrazos que negamos. Esperando de un abrazo, necesitan de aquel que se sabe llamar hermano. Amigo, si me he fallado, lo sé muy bien, lo sabes tú. Siempre estaré cerca a ti, quiero estar. Thank you.